Damang dainang na hinahulongan ibagasan guarnito hatta Jesus Kristus. Tapasada marohatta martangyang mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na manok palangit, dohot tanoon, di pasaor manda menatu todita. Amin. Rap mahita mangido tangyak tay. Ali Yesus Tuhan kami, bereng kami na dison, pinormahan mido kami salut na nadison, saya siro ham di kami se pangulo hamion. Amen. Marende hita asien nomor 510 siya.
surak-surak maho ale sandok tanoon, mangulopon Jehovah. Pangiar masuaram marulup-ulup, jala marende mahamu, martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nunga ditalihon ho waso ni dosa, sibolis dohot hamatean, balga situtudo asi ni roham dohot pambahenanmu di hami, ay dohot hami maruli di hamonanganmu, jala gabe panean di hanguluan na sa liling-liling na. Surumat tod di perbadia mengajari hami, asahot haporsyaon nami, jadalam takas hida hami haluaon na sian hoi. Pergugui mahami, asa husobahon hami tuho olup-olup dohot puji-pujian rodi saling liling na. Amen. Didongani Tuhan debata mahita saluh na. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tajahama hatani dibata songon sikat dipatik dihita sadarion ibanatar surat di Efesus onop ayat onom. Unang hamu panguloy di mata, songon na mabuat rohani jolma, songon na poso ni Kristus maulahon hamu rohani dibata, sian nasa rohamuna, ido sahatna rap mahita mangido. Ale Tuhan debata, say pergugoy mahami, mangulahon na hombar tuhatami. Amen. Marende hita siya nomor 610 sada. Manuputi dosata. Ale Tuhan debata para siroha jala perdinggan basa na sumurung. Narodo hami tu jolo mangundukon jala marhatopoton saluhu dosa dohot akka pangalosyon nami. Jok do hulahon hami akka ulaon na maralo tu roham dohot lomo ni roham. Asima roham ale Tuhan Jehovah. Sayunak paingot-ingot akka dosa pangalosyon nami i. Saya ingot mahami hobar tu asi ni roham na balgay. Saya tugu-tugu mahami tu bagasan hasitonganmu. Saya ajari mahami marhite-hite hati goranmu. Asahot hapor siyaon naung nilehon mi tu hami. Jala totong huingot hami holong ni roham. Ay hodo debatani hatuaon nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga ni debata taringot tu hasan di dosa.
Ay songonod do holong ni rohani debata di pertibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang maguganup na porsiya di ibana. Asa hanguluan na sa liling na di ibana. Asa nga pon madidebatan na di ginjang. Amen. Marindehita nomor 744. Tajahama epistel dihita di mingguon imana tersurat di Joshua sada ayat 5 saat tualu tajahama marsorik-soring. Dangadong manang ise na manahan jongjong di julum saliling homangulu. Songon panodangiku di si Musa. Dongakku ho. Dang tagamon pasobwoku manang tadi konokku ho. Firma tondim jalamar si hohot ay hikon hodo marbagi tanoon bahen partalian ni bangsoon nahuarihon ku opu nasida lehonoku tunasida. Asal pirtodim jalamar si hohot si tutu mangaredoti dohot patupahon hobar tusude patik akka na tinonahon ni si Musa na posok kitu ho unang manibil ho siani tu siamun manang tuha birang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka. Manang meret buku ni patikon sian pamanganmu saya pikir-pikiri mai arian dohot bormin asa diradoti ho jalagi patupa ho obat tusude natar surat di basasani asa marutung ho di akka dalam marmulia parulanmu. Ima sahat na martua makano bege jalano peop hatan di bata. Amen. Maret dehita sian nomor 753. Rap mahita makatidakon hatani haporsiaut tahi. Au porsia di debata Jehovah idu amparguna suatu dosan natu mapalangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah dasa sadai nati nubuhon ni si Maria nagabe-gabean sonton di perbadia andorang suabubuhan. Ido tu hatta natu maun na bernit di panghuman ni si Latus. Namati terpajal do ibana di hau pinor silang
na tuat tuan wotoru dung ditanom, na mula mengulu diari patuluhon, na manaik tu surgu lahu hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pergukor na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak suku tu tanaon, manguhumi halak na mengulu dohot na mate. Au persia di ton di perbadia, jala dong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mengulu di suku daging di halak nang mate, dohot dia nguluan na surah sudah. Amin. Marin dehita sian ede nomor 638. Saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Nainaulongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus. Jamita di minggutta sadarion, tersurat di sada Yohanes Bidutulu ayat 10 sahat rodi 24. Sono madilok takas mata pay hutihut. Disima botota pabua sian hasitonga kita. Jala tapapos rohata di juluna. Molo di sol-sol di rohata hita. Ubalga do de batas yan rohata jala diboto saluhukna. Amua kahaholongan moloso di sol-soli rohata hita marhiras ni roha do hita maradupon de bata. Jadi manangahape natapangido jalota do sianibana ala taraduti patikna jala taula lomoni rohana. Odo patikna naik porsia hita di goar ni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naong tinonahon nai tuhita sirado ti patikna idonamian di bagasan ibana jala de bata di bagasan ibana jala sianod do taboto naong mian ibana di bagasa kita siat todii na nilehon nai tuhita. Ido sahat na hanguluad dohatam.
Molongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus. Jamita di minggu jubilate. Marulup-ulup jala marlas ni roha. Saluhut halak Kristen di mingguon. Alam marjubilate. Makalacon nakapasu-pasu ni dibata. Di sudi pardalan ningguluna. Alani diodolhon marhiti jamitaon nasa saluhut halak Kristen na marlas ni rohai. Na marulup-ulup mamuji debata, ikon mangulahon saluhut patik ni debata. Identitas ni halak Kristen naik patuduhonon na matoktong. Dingolu siya pari. Marhiti na mangulahon patik ni debata. Jalay matanda na sihut to Kristus, na porsea di Jesus Kristus. Alay molo lambi pinamanat, manang niauhot tu saluhut pardalalan ni gulo ni halak Kristen sahat tu sonari boydora koreksiota songo pengoreksian ni si Yohanes di jamitaon na dimulai ayat 10 siya nakikujaha alay ta coba jo di ayat 10 alwi tabereng dimulai do dohot kalimat Amua kanaha unang mahatata doho dilata makaholongi. Naeng mamerhite-hite pabahenan doho tasitongan. Unang mamerhite hatata doho dilata makaholongi. Ale naeng mamerhite pabahenan doho tasitongan. Disima boto ota. Disima boto ota ayat 10 siya. Babuwa siyan hasitonga kita, jala tapapos rohata di Jehovah. Sudah menjadi kenyataan bagi manusia di dunia ini memang. Sebagai orang Kristen, pengikut Kristus, tetapi jika dianalisa sulit menunjukkan identitas yang sesungguhnya sebagai orang Kristen di dalam kasih. Mulai na dulu ditiki dipahami si Yohanes pe perkembangan gereja mula-mula. Aladonga kape mahaman na pilit, manang na palsu, manang na ajaran sesat. Edak toho Jesus Kristus si debata. Molotuk pe jolma ibana, alay hadai bataon nay daktikos ninna do. Ala ajaran-ajaran gnostik tiki madok pengetahuan, tidak akan mungkin Yesus Kristus anak Allah menjadi Allah. Dan mungkin debata rotu portibiong gabi jolma. Molo debata ido, jolma. Ima pemahaman ni portibion. Alani manangise sasitonga na mangulaho lomo ni roha ni debata, diulaho mamerhite patik. Akapatik ni debata na binay ni si Musa diulaho ma. Ise na sumangulaho ni diuhum. Jala akan na manguhumi sahira na mangulaho mato. Maka kebenaran setiap orang adalah ketika orang salah. Ikos doate. Di pemahaman di portibion. Najot-jotan manang nasulitan halak makaholongi dongan. Ala makaholongi dongan iko berkorban dosongon Kristus na makaholongi jolma. Manesa dosa ni jolma. Di sima balga ni holong ngirohan di bata. Di Yohanes tule sa plonomi. Songonod do holong ngirohan di bata. Pola do di leo nanak nga nasasaday. Asa unang mago ganup na porsea di ba. Na lalaya sa dapot tangguluan. Ala molo merhiti gugo doho pabahinan di jolma. Dang dapot bihaluaon. Ala ni dang along jolma di portibion yang benar. Karena semua hukum-hukum Tuhan telah dilanggar. Maka hanya melalui iman percayanya kepada Kristus yang mengampuni dosa. Jadi holam berhiti haporsiau di Kristus itu, naro gabe jolma manesa dosata, disitulah kita mendapat keselamatan. Nah perbueni molo porsea hita di Yesus Kristus, tarulah kita maholong ni roha. Tapa mana ma ano di jamitaw. Ido ban na di paingot, unak kola di dilat tahita makaholongi manang dihata,
alay di pabahena daktarida. Jala hasitongan, ikom marpos ni roha mahita tu debata nasitongi, jalay mau jahan ninguluta. Daya 20 idok songonon, molo di sol-soli rohat tahita, ubal gado debata siar rohatta, jalat di boto saluhutna. Tuhan yang hanya mengetahui segala sesuatu isi hati manusia, hati nurani manusia. Hati nurani manusia adalah pusat kehidupan. Imam bedahu kita do makhluk nasing. Edang punya hati nurani makhluk nasing. Alena jojota jolma manol soli diri naon, gabi adong dua keadaan nasi jok ro. Ito ho doa ututu makaholongi debata sian nasaroha, sian nasagugus, sian nasa ate-ate, doho makaholongi do ngasongod diri ni basa diri. Molo se diri mangi baga saroha se di sol-soli buti gudangay hapi dosakku. Edak tarbainaw makaholongi jolma doho debata, sesuai doho firman manang hata ni debata. Haholongi madong ambidus cud dirim, haholongi matuhad debatam, sian nasa roham, sian nasa gugum, sian nasa tetep. Di mana itu bisa dapat kita buktikan? Saya manginongi ma. Ise do naubotoi di rohatta. Maksud ni si Johannes ison, tidak ada manusia yang tahu apa yang ada dalam hatimu. Hanya kau yang tahu dan Tuhanmu. Karena tidak ada hati nurani manusia yang dilihat oleh manusia itu sendiri. Alepa malo-malo don jol mau menguhumi ate. Huboto do rohani. Namalo. Mudah-mudahan namalo hakai petisa teh. Sudi ruas ni hakai petisa rupani malo. Maboto rohani jolma. Iduban na say manguhumi jolma tudongan na nasing ala diboto rohani jolma. Dipaingot si Johannes, dang diboto ho rohani jolma. Molotuk se manol soli pero hami taringot tu si. Uboto do debata. Ale marpos ni roha maho tu debata. Ay ubelga do debata sian pos siar rohami nama boto rohami sendiri. Tuhan Allah yang menciptakan hati nurani manusia yang benar dan ima hasitongan. Memang dak pola diuhumi jolma portibionnya kalak nasing hati. Ale diuhumi ma masjid merhiti rohana hati. Tarunggudang ko kaina na songoni. Ina majo muda moliate malang gudang ina na roate. Molongan no buti. Manghuhumi dida. Molonga sonne pageser mata na buti baru makuling masawatik siap pamangan. Ibagasan ni tialion seola ni may. Ang koy manak songoni to. Tak songoni. Ima malona. Bohano bahenon ni jolma na songonon sumea hokkosana humokop dongan nay di na makaholongi molotuk salabe. Dang di bagasak kasito nga jolmay mangulu. Moloholap pamangan na dumadok marholongi roha hapedang marhite parulaon. Jala molo masuk tu hati nurani yang terdalam. Sulikit maroham, sulikit. Auhot tu bagasa roham, idoban na dipaingot. Hamuak kahaholongan, molo sodi sol-soli rohat tahita. Marhiras ni roha mahita maradopod debata. Molo sodi sol-soli rohat tahita, molo sodi uhumi rohat tahita, molo sodi humi rohat tahi, jolma na asing na mangulahon, na solomo ni rohatta, marhiras ni roha mahita. Diadopan ni debata. Molo didok marhiras ni roha, bersukacitalah di dalam Tuhan karena engkau mengetahui, karena Tuhan mengetahui segala sesuatu yang ada dalam hatimu. Dan oleh sebab itu hatimu itu sendiri tidak boleh menghakimi orang lain dan tidak menjadi terbeban di dalam kehidupanmu. Ay sonanggo rohani sadaina sono nakingan masuk gereja, haluar gereja. Sonanggo rohani mulo sesongoni mulo tu gereja daw kan. Adong matok pamikirion de baru diutuk-utuk na musedo keluar gereja.
sonda baga dunia pakaian nai. Diga duit itu horus ni. Tarinda mau saya rupani kan ahadi dadang merlas ni rohai. Apalagi mau terberik sajol manasing contohna dipilih naume me pilihan na. Dipilih naume me buka dompet nau dipilih dibereng musiat to. Indah putih dipilih naume me. Tapi indah belga sudi. Di tangan nain na de belga gatung belga. Olo may tong manghuhumi. Hulit niyon. Ape moranyo sumeling. Ibo to hamu mora sumeli me na pinjami. Imana do boto dak kamu boto alani unang uhumi do ngamu taringot to si. Dakkeaho marlas ni roha mono say manol soli dirim. Di uhum nadong dihodoh panguhumam to zol manasing. Alani melodidok ramoti mapati ni debata masih holongan ini sangat dalam sekali khotbah ini bagi kita untuk mengoreksi setiap hati nurani kita dalam kehidupan kita. Menangisi halak nasiro tong disol-soli rohana jala dalam penguhumion imahalak nasoya porsea di debata. Jala halak nasoya marhiras ni roha. Majalo pasu-pasu siya debata dohot hasesaan di dosa. Selanjutnya di doksi Johannes di jami tahun menengah pinangido muna jalom muna dosianiban alat taraduti patikna ado patikna ini naik persea hita di Yesus Kristus huhut masih haholongan songon nau tinonahon ni Yesus Kristus persea di Yesus Kristus nagabe anak ni dewata. Persea di Yesus Kristus na mangalehon hosana humokop dosata kabidapot tita haluaw. Persea di Yesus Kristus na ibana do anak debata mangalehon hasitonga di suding ulutta. Persea mahita disi beriman kepada Yesus Kristus. Udok nakinga sudido halak Kristen manada identitas nate Kristen dohamu baido. Persea dohamu di Kristus persea. Na pasti persea. Alay di sudi panggulmiton ningolum boy do patuduhonom mo na porsea ho di Jesus Kristus di paingok madison molo porsea hamo di Jesus Kristus patuduhom ma di bagasan haholongon songon nauk tinonahon ni Jesus Kristus itu ho jala di ayat 24 di jamitato di dok sirado ti pati na ido na mian di bagasan ibana mian di bagasan di bata jala sianodo taboto na mian ibana di bagasak kita jadi molo mian hita di bagasan di bata di bagasak kita tarida mana taraduti patikna. Adakah kemampuan manusia untuk melakukan itu? Tidak. Alai di leo debata matodina mapargogoi hok kita lau mangulahoni ido banani dok siap to dima nani lehon na itu hita asa mampu hita mangulahon saluhukna alani manangahan na tapangido siya debata lehonon na do molo taraduti patikna marlas ni roha jala marulupuluk masaluhut halak Kristen na porsea di debata di pai baru maroha doho pikiran na lau mangulahon lomoni roha ni debata jala marhitei dapota pasu-pasu ma di sudi panggulmiton ningoluna. Tung jelas do sada suku-suku dison. Tohodo manangahan na tapangido jalota do sianibana. Manangahan na tapangido jalota do sianibana di sudi panggulmiton ningoluta. Na inaulongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus. Pangajarion ni debata marhiti hatana di jamita sadarion naik takas di hita madok kolong ni rohan nasikop songok kolong ni rohan di Yesus Kristus di ganuk jolma naing gabi sada bukti di nguluta di panguluyota di holong ni rohan di debata bukti homma patuduh homma hadiriomu songon halak Kristen natikos na di bagasak kasitongan di bagasak katitongan marhite patik ni debata marhite hata ni debata na ulahonot tamay
Disude panggulmito ningulutta. Alani hati nuranimu engkau harus baharui di dalam setiap hidup. Jangan dominan untuk menghakimi, tetapi dominan untuk mengampuni. Karena setiap hati nurani kita sebagai pusat kehidupan orang Kristen, kehidupan manusia, menentukan segala sesuatu, mengenal identitas di hadapan Tuhan sebagai orang yang percaya kepada Kristus. Marpos nirohama tu debata parholongi jala porseama di Yesus Kristus pergogoan na doho di saluhut si patu paumo. Alani radoti mapati ni debata nasimpeli daktarula jolma saluhut pati ni debata nama cegudang. Alai tarula ho kita di saluhut marhite tordina na dipusatkan di bagasan holong ni roha. Haholongi Tuhan debatam sian nasa gugum sian nasa teatem. Jala haholongi madongami docor dirim. Mampu berkorban untuk mengasihi orang lain dan menutup seluruh hati nurani penghakiman kepada setiap orang. Asa sonak kau jala marulup-ulup di bagasan ngulum. Marjubilate. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami. Mauliate madihole Tuhan debata parholong roha na sumurong. Namane sadu sadohot pangalausion nami nang hamatean marhite holong ni roham di bagasan Yesus Kristus anak kaholongan ni rohami. Napaluahok kami alani hamamatena dohot hahehionna. Gabiboy hami ali Tuhan majalo hasitongan ni holong ni roha na siyan ho. Porsea mahami ali Tuhan di Yesus Kristus. Naung manesa dosa nami. Jala marhiteo luan nami masaluhut patikmo. Tarulahok kami mayali Tuhan. Ala ni huwasom marhite tordim. Jala dohok mahami gabi anak komo. Sitidangi ho asa saluhut jolma porsea di portibion nahodo si patu pahaluaon dohot tanguluan. Pasu-pasu mahatami naung suan turoha do pikiran nami asa marlas ni roha hami Tuhan marulup-ulup mamuji ho. Parbui honon nami may dingulu siapa hari do masian hami na manguhumi dongan nami sianak karoha nami be. Alai masih holongan songon holong ngiroham dihami. Tongi matangiang nami tuho. Jalo mai marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita nomor 760.
Damang dainang haanggi na pinaribot na di bagas gerejaon do sude dongan na di bagas nabi. Selamat Minggu Jubilate ma dihita. Titing nama sa di minggu ta tanggal 25 April 2021 na parjolo kebaktian Minggu 2 Mei 2021 kebaktian bahasa Indonesia Evangelium Pesalmen 150 ayat 116, Epistel Pengungkapan 15 ayat 114, tema Sude namar hosa memuji Tuhan, warna liturgi putih menang nabotar, laos dina sadari, ulang tahun pasia 24 tondo HKI, dohot ulang tahun paon sudah hodo HKI petisah. Damang dainang nangguk umur napi 70 tahun, menang lobi di tanggal nasa sadai 2 Mei 2020 sadaon asa di pawotohom matu parhalado ni huriata asa di parade parhalota ulos usia indah songon nasomal taulahon jala pasahaton ni parhalado mei taruhonon nami tu bagas nyaka damang dainang nonggok umur 70 tahun di ari nasa sadai. Napaduahon, pertangyangan di hari Kamis tanggal 20 April masuk pukul 20 WIB, manang pukul 2 borngin di bagas ni Ganup Ruas. Napatuluhon, soso-soso, sondang sinosoan di minggu nang salpui, asa tarwahon pasaton akayuran-yuran, doa kesumbangan nang tajajihon, alatung masa perlu, lau pautukon parhepengon ni huriata, so na ilaporhon ni bendaharata na tuari so ni makedana asarapita lao makarikotoni di pelayanata na paupaton pangujakonon Preses daerah onom Sumatera Timur 2 sadarion di haka sempurna di patupado pangujakonon menang penyambutan ni Preses na baru daerah onom Sumatera Timur 2 amang pendeta Bahara Siombing STH Borhak do menampi halak parhalado sian huriat tahun mewakili resort tu ulau ni. Amang Preses naung salpui di periode 2015 1 2020 ima amang pendeta Firman Sibarani MTH naung gabe porus HKI periode 2021 2026 nunga di paborhat daerah ta B Natuari laos ditiki sekaligus acara serah terima Preses laos ditiki acara ulang tahun 50 tahun ma amang eporusta pendeta Firman Sibarani MTH alani marhiteon sude ruas parhalado majelis HKI petisa pasahaton selamat bertugas gabe eporus di amang pendeta Firman Sibarani MTH dohot selamat ulang tahun. Selamat bertugas gawe Preses nem baru daerah onom Sumatera Timur 2 amang pendeta Bahara Siombing STH. Tuhan Yesus mandongani uhut mamasu-masu. Namang udo kita non di bagasan tangiang pangodianon ima amang sintua insinyur Meman Marpaung MSIE. Titing parhepengon. Na parjolo, pilihan minggu tanggal 10 April 2021, parjolo 811.000, paduahon 521.000, patuluhon 521.000. Pilihan khusus tu daerah onom Sumatera Timur 2, perpisahan tu Preses 576.000, pengumuman sude 2.254.000. Pilihan pertangyangan dari hari Kamis tanggal 22 April 2021, di bagas ni Ganup Ruas. Sintua calon tanumban toruan baru pangaribuan 30.000. Sintua Meman Marpaung baru numban tobing 50.000. Sintua Marihot Tambunan baru hasibuan 45.000. Sintua Martua Sinurat baru Malau 50.000. Calon sintua Jahot Lan Siregar baru Ambarita 25.000. Pengusude 200.000. Namang ihut. Tajala do kewajiban ni jemaat manangguguan totor ripe. Siani keluarganya amang sintua Rudi Gold Simbolon Boris Majuntak, iuran tahun 2010 sia 200.000,
LSJ 2010 sia 100.000, dohot pembangunan 2010 sia 300.000, subjumlah Rp600.000. Suang songoni, sian keluarga ni amang, tege lumban toruan inang boru bakara, iuran tahun 2020 200.000, LSJ 2020 100.000, iuran pembangunan 2020 300.000, iuran tahun 2021 200.000, LSJ tahun 2021 100.000, subjumlah sia Rp100.000. Tajaldo hamalateon dohot pelian. Sian keluarga ni amang sintua tumpal manurung esa inang boruh tapia. Allah dipasipas do sude keluarga. Siatik inang salpui satu sadarion. Dipasat nasida pelian na tu debata marhite huriata 500.000. Suang songoni sian keluarga ni amang sintua JR Lumban Tobing boru Simajuntak. Ibadah minggu bulan Maret 150.000. Ibadah pertanggangan bulan Maret 150.000. Dot hamalateon alahai pason na jinalon di keluarga satik inang salpu satu sadarion 200.000. Jumlah Rp500.000. Pungu masude dana na tapapungu na sa minggon 4.140.000. 4.140.000. So ni masa di titing ta pinasama to amang situ memang mapaung. Tapasada marohat tamartangyang mahita. Mauliati masyan nasarohanami tuho Tuhan. Di basude dengan basam doha sini roham na magihut di ngulu nami sa hatu tikyon. Di pasu-pasu jala di ramoti hodo hami. Siya perdalan ng ngulu nami. Siya minggu nasalpo sa hatu tikyon. Di luas ho hami mangujungi minggu. Jala di babangon ho hami tu bakas corom holal lau pacupang dohot ho marnida bohim. Dungi mamuji-muji pasangap ho asalam takas marmulia marsangap maho marhite ngulu nami. Babuan napi natupam haluaon hangaluan dohot di parmudu-mudu ho ngulu nami Tuhan. Jalo ma pamujian ni rohanami natutuon tua dopamu. Jalalas maroham enung alas rohanami mamuji pasangap ho. Sao maloma ni roham di ngulu nami. Moliate madina posom. Nau pasahaton hasitongan ni hatam di hami. Kuboto hami Tuhan na dipasitok ko do hapeng ngulu nami. Dangadong natama na hula hami na salaon. Alayalan siniroham dipasitong ho gabi anak hasitongan hami. Dungi paluwa mo mahami siyan dosa nami. Uhud kaingoting-ngotom mo hami marhiti to dim. Unang hulaon hami biyak kadusa naso di halomon roham. Di pardalanan ni ngulo namin si Ganupari. Nung ngasahat hape, patik mo tuhami, paso-paso mai Tuhan, asa hupikri-pikri hami ari at doho porngin. Dungi hura doti hami, jala hupatupahami ma, obartu sudena tarsurat di bagasani. Paso-paso mo mahami marutung diak kadalan nami, jala marmulia parulaon nami. Alani pasu-pasum pirma tod dinami. Jala marsi hohot. Ay hodo di batani hatuon nami. Di ngulo nami ope Tuhan pasu-pasum memahami martua. Paingot mahami. Asalam huhaholongi hami homo sesyen nasaroha ate-ate gugu doho pikiran nami. Ay hodo di bata nami di bata nasitong. Di bata no hasil naso halipuane. Pasu-pasu mahatam gabi haluaon di hami. Pasu-pasu mangulo nami doa kaulon nami anong nga huha porsiyay hami ho. Odo Jesus Tuhan Kristus si palua jala si Pangulo to di nami. Pasu-pasu na posom naong pasahaton hasitongan ni hatam di hami. Patulus akatang yang minasida. Pasu-pasu doho diak kapoparan na. Parbadiay jala parsahalay na posom. Pasahaton hasitongan ni hatam tuliat portibion asaganup na ubege porsea di ho. Jesus Kristus si palua jala si Pangulo to di nami. Nung nga hubigi hami titing di tonga-tonga ni huriam apala di dikyon. Pilihan na hupasat hami doot hamolete ang daksa diye Tuhan. Maribakon pasu-pasum na kajolo hami di ngulo nami. Mulutong alani hulit nami pituhan. Na si patalomos doroha nami. Hupikiri hami buhay hami mangurupi ngulo nami. Asa mangulo hami.
Alani marpamu ati roham sesa dosa nami. Jala paingot mahami asa totong marpangucadean holat tuho. Ay hodo Jesus natuk patupahon haluaon dohot hangoluan di hami. Dungi parmudu-mudu memahami asa mangulu hami. Jala paingot mahami mamuji-muji ho. Sian nasaroha ati-ati gogo dohot pikiran nami. Pasu-pasu akan naposom dohot ruas ni huriam nauk pasahaton hamolation tuho marhite huriaon keluarga ni naposom situa manurung dohot lubatobing makilala na sida nang hami pe di godang ni pasu-pasum nauk tolas tungulo nami saotik siani hupasat hami tuho marhite huriaon asalam gadda may tujuluan ni arion rarat ma berita nauli pabotohon ni naposom makahasitongan tuliat portibion. Pasu-pasu mahami doho yan akon naong pinalumehom mi Tuhan tang margugu hami. Alayala hodo na sumarihon ngulo nami hupasat hami matong ito ho. Pasu-pasu mayan akon nami naholang siyan hami pe. Raduti ramoti na sida. Jalapos dorohan nami ho matotong na manugu-nugu hami tuhasit tonganing. Lando Tuhan. Hutangnya kon hami siya rohan nami. Dohot siya tonga-tonga ni bagas nami. Na naik sirimon nami jalon nami siyan ho. Dia mahami. Sa sitonga ikon mangkirim tuho. Ala ni dosa nami. Ala ipos dorohan nami. Hodo tutong na mangajari hami martangyang tuho dohot marhapor siyaw. Sao manian tangyang nami na hupasat hami tuho Tuhan. Alayunang marohan nami roham manasaot di ngulo nami. Asa gabi pasu-pasu ngulo nami. Pasu-pasu mahami. Gabi sinodang tunaho maliang hami. Saut mahatam. Jala di na mangulak kaulon nami hami marsugot. Postorohan nami Tuhan. Podahonom mo. Hata hapasta hapatason tuhami. Podahonom mo roha hapatason. Dohot parbinotuan na dinggan laho mangula ulon nami. Pargugoy hami totong makatidakon hoding ulo nami. Dito nga ni portibyon nang diulaw nami pe. Alanipos maroha nami. Todim na ding ganima manugihon hami ditano na hornop. Rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Uluy mahami Tuhan dinaro marsobaho. Marhide Jesus Tuhan nami. Amen. Mari dihita los papungo pilihan. Yeah.
martangiang mahita pasahaton peliata tu debata. Ali Tuhan debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon ro dia kadenggan bahasa na mau liutus. Maulian tema husobaho kami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahatami matuho diri nami naksian na nilehomi say jalo may gabi pilihan na hucus di adopamu. Pasu-pasu mapilihan na hupasahatami o tuho asa di parhasyang huriam lau pati bulon na raja omo di tonga-tonga ni portibion. Buhay maroha nami marhiti tordim na badiyay asalam patar huida jala hubotohami godang ni silehol-lehomi di hami. Ajari mahami asalam girgir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat pilihan nami. Dalan laho pasangapon ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap hita mangido di tangyak tay. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaomu. Say saut malaw mo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siang pangago. Ay horo na puna harajaon. Dohot tagugon. Rodi hasangapon saliling diling na. Amen. Mulak mahamu di baga salas ni Roha. Jala-jalo hamuma, pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hon madamena tutordim. Amin. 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 Salam sehat madihita saluhuna. Selamat hari Minggu.